Ачасем ют пулмаҫҫӗ. Ҫакӑн пек чӗнӗве тӗпе хурса юпа уйӑхӗнче Мускавра усрава илнӗ ҫемьесен конкурсӗ иртнӗ. Унта ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен 15 ҫемье хутшӑннӑ. Конкурс тӗллевӗ – усрава илнӗ ҫемьесене хавхалантарасси, пӗр-пӗринпе туслаштарасси. Пирӗн республика чысне Ҫӗрпӳри Львовсен ҫемйи хӳтӗленӗ. Львовсен ҫемйи Раҫҫейри усрава илнӗ чи лайӑх ҫемьесен шутне кӗнӗ. Унта вӗсем иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Татьянӑпа Александр ултӑ ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫемьере пӗрремӗш пепке ҫуралсанах тӑлӑха усрава илсе ӑна ҫемье ӑшши парнелеме шутланӑ вӗсем. Виҫӗ ача усрава илнӗ, анчах халӗ пурте хӑйсен, пурте тӑван. Мускаври конкурса пурте пӗрле кайнӑ. Мишӑпа Яша спортпа туслӑ. Вӗсем ашшӗпе пӗрле спорт ӑмӑртӑвӗсенче палӑрнӑ. Машӑпа Даша йӗкӗрешсем сцена ҫине тухсанах тӳресене тыткӑнланӑ. Хӗр пӗрчисем пухӑннисене хаваслӑ юрӑ-ташӑпа савӑнтарнӑ. Амӑшӗ Юльӑпа Аня хӗрӗсемпе пултарулӑх номинацинче мала тухнӑ. Будут дети расти, лаской сердце матери грея, становясь с каждым днем и сильней, и мудрей, станут в небо пускать разноцветного змея над Россией моей. Телейлӗ ҫемье вӑрттӑнлӑхне Львовсем пӗр-пӗрне ӑнланнинче, ачасене юратнинче кураҫҫӗ. Пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене вӗсем пӗрле канашласа ҫӗнтерме хӑнӑхнӑ. Халӗ пысӑк ҫурт ҫӗклеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра юсав ӗҫӗсем вӗҫленсен унта пурӑнма куҫӗҫ. Ҫак вӑхӑтра ҫемье тата та хутшӑнасса шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Расиль Мухаметов.